Ndak mungkin ka kami takuik. Betul. Buka dengan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak arjun dulu, beko awak tagak simpang Bajambu. Buang kali. Aduh. Aduh, mano ko ni? Barabah lalu balah. Sairiang salam jo sambah. Sambah lalu salam kumbali. Salamaik datang mamak kami. Ketek banamo gadang bagala. Bagala Datuak Tantang Usi. Ampunkan malah badan kami, jikok ado kami nan salah, pintak tarimo sirah. Patah tumbuah ibang baganti, pambangkik pusako lamo. Alah tacewang gala ka nagari, sanang hati dunsanak kasadonyo. Kok jauah tolong diulang, kok dakek tolong dikana. Cabiak siriah gatoklah pinang, masuaklah kito. Agak lamo saketek ah. Cicak nak cantik. Eh, Pak, yo.